Ok, ntawm no yog kuv nam tshem tau ib taig nceb na. Lub taig no mas sab yog luag ib dlus na, ces tshem tau ib taig, kuj yog ib lub xwb. Nws yog hom zoo li no, tseem tshuav plaub txaug luj luj li no na. Cov no, tseem tshuav cov no yog cov kws nceb li peb has kuas yog cov kws paub ho noj xwb, tsis paub ces mej txhob noj na. Tab sis no kuv nam laug laug lawm, kuv nam nyob ntawm no tshem xwb, mej txhob xav tas yog kuv nam nyob qhov chaw kws tsis huv es tshem cov nceb no na. Kuv nam nyob ntawm no, lub rooj no kuj yog ib lub rooj kws kuv nam siv los mus noj mov los ub no kuj yog ib lub rooj huv huv. Tab sis kuj yog muaj lub nceb coj los tso, kuv nce los kuj yog muaj tej nyuag cov mab cov ntoo kws tuaj hauv qaab no poob rau no. Kuv nam tab tom muab tshem muab tseg cai, nws laug laug lawm. Kuv nam laug laug lawm na ces nws yuav muab cov no tseg cai nws noj ib lub xyoo na. Qha no rau ib tsoom Hmoob, cov kws tsis nyam noj nceb los kam lam. Tag kis no ces wb khub nam txiv wb ob leeg kuj mus dle na, wb mus dle nceb, mus khaws nceb puag tom hav zoov. Lub kws kuv nam tshem tshem tod tshuav plaub txaug, yug rau ob txaug no, ces nyaj tseem yuav tau li kws ob taig ntxiv na yog muab tshem tag. Dhau li ntawd, no yog kuv tus nam tsev kws tag kis no sawv ntxuv nws kuj ua npau suav zoo zoo, nws kuj hais rau kuv tas kom wb moog saib tej zag nceb tuaj, tab sis mas thaum kws wb moog txug ces cov luj luj tej cov kws hau luj luj kws luaj lub yag kws nws kib kib zaub no kib kib nceb no na, kuj lwj taag lawm, kuj dlua taag lawm ib nraab, tab sis kuj tshuav cov yau zog na. Ok, koj nam, cov ko yog nceb dlaab tsi no, Amelikas na? Nceb thawv kis yog lus Hmoob os. Amelikas hu tus puj qab kws nyob tom hav zoov no na. Zoo li ib tug puj qab no, Amelikas hu tas hen of the wood. Ces kuj yog coj lug ces kuj muab kib xyaw nqaj qab tag tag li no. No yog ib daim kooj tis qab, no ib tug qab tawv na, Hmoob hu qab tawv no mas cov no mas muab tsuav kib xyaw cov qab nqaj no, cov nce no qab heev. Ces no tus nam tsev tag kis no nws ua npau suav zoo zoo nws kom wb moog ces cov no, cov no ces txaus nkaus kuv kwv ib ntas mas xub pwg tshuav nplais lawm. Kuv muab ntim ob nab ces kuv muab ib nab tso tom hauv ntej ib nab tso tom qab ces muab txav ib tug ntas kwv li kws luag kwv na. Lub no nyuam qhuav tuaj kag, lub no mas lub mog mog nyuam qhuav tuaj nag hmo na, lub no na mog mog heev li. Kuj yog kuv ib leeg ces kuv txaus kuv noj na, ho cov no ces qha rau mej tas yeej luj kawg nkaus li lawm. Tab sis yog xuv thib ob na, xuv thib ib lwj tag lawm ces tshuav xuv thib ob xwb. Lub no los nyuam qhuav tuaj nag hmo na, lub no na, lub no mog mog heev li. Yog nws luj tuaj ces nws kuj zoo li cov no lawm no na. Yog nws li peb hnub tom ntej no ces nws kuj luj tuaj no ces nws nthuav zoo li lub no lawm. Ces cov no yog mog mog xwb os, tseem mog mog na, cov no haj yam mog li hnub no mas, hab lub tom no mas haj yam mog ab li. Ces cov kws twb yuav dlhau no ces yog hom zoo li lub no lawm, nws cov xim twb dlawb zog lawm. Qha li ntawd rau ib tsoom Hmoob, mej cov kws noj noj ces mej noj noj lawm. Qhov ob no ces yog tag kis no wb muaj moo wb mus dle tau ntau na. Rau nam txiv kwv tij neej tsaa nyob rau sab Minnesota na. Nuav nyob rau Saint Paul, tab sis wb mus ntawm Saint Paul no mus yog 1 xuab moos hab 30 nas this mas laib cov ncej no noj na. Qha ntawd tam sim no ces sav lawm ces npaaj na. Rau ib tsoom Hmoob tshuav ob peb txaug dlaag, tsis yog plaub, tsis yog ob xwb, yog peb txaug. Cov no mas qaab heev, cov no mas mog mog li lub nuav yog luj tuaj mas ob leeg nqaa tag tag mas li nqaa taug ces thaij li nuav me ntsis li nuav rau ib tsoom Hmoob saib rov qaab lug saib rau cov kws kuv nam tshem tau lawm na. Es cov no kuv nam tshem tau kuj muaj ib tsaab tsag, Muaj ib co, sawv daws saib.